Shalom dan selamat pagi. Beritahu orang di sebelah kiri kanan kamu, selamat pagi pada mereka. Selamat datang ke kebaktian hari Minggu kita. Amen. Saya ucapkan selamat datang pada semua yang hadir pada hari ini. Amen. Terutama sekali kepada pastor, semua pemimpin yang hadir pada pagi ini, dan juga saudara-saudari yang senior datang dari jauh. Amen. Saya dapat sebut semua dan selamat datang ke kebaktian kita pada hari ini, dan juga selamat datang kepada saudara kita yang masih bujang, yang pertama kali datang ke kebaktian Hope Spiro kita pada pagi. Mari kita beri tepukan yang paling gemuruh kepada Tuhan pada pagi ini. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Amen. Haleluya. Saudara, mari kita berdiri pada pagi ini. Amen. Kita berdiri. Kita ingin membaca firman Tuhan pada pagi ini daripada buku Ulangan. Buku Ulangan. Semua ada. Kalau tak ada, kita boleh tengok slide yang sudah ada disediakan di kiri dan kanan saya pada pagi ini. Boleh? Boleh mendengar arahan saya? Pertama, saya membaca, lepas tu yang kedua ayat 17 sebuah jemaat, dan ayat yang terakhir adalah 25. Kita baca dengan dua kali, kuat-kuat nanti boleh? Pertama saya baca. Sudah sedia semua? Are you ready? High five 5 orang dulu sebelum kita membaca. High five dulu. Macam ni ha? High five, kuat sikit supaya ada darah itu mengalir kepada urapata, mengalir kepada 5 orang hari ini. Amen. Haleluya. Hari ini kita membaca Taurat Tuhan. Amen. Oleh itu 5 ini mesti diberkati oleh mereka. Yang pertama untuk kita baca dari Ulangan 6 ayat 16 sehingga ke 25 pada hari ini. Jadi kita baca dulu ayat 16. Janganlah kamu mencobai Tuhan Allahmu seperti kamu mencobai Dia di masa 18. Haruslah engkau melakukan apa yang benar dan baik di mata Tuhan, supaya keadaanmu dan engkau memasuki dan menduduki negeri yang baik yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyangmu. Apabila di kemudian hari anakmu bertanya kepadamu, apakah peringatan, ketetapan, dan peraturan itu yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allah kita? Tetapi kita dibawanya keluar dari sana supaya kita dapat dibawanya masuk untuk memberikan kepada kita negeri yang telah dijanjikannya dengan sumpah kepada nenek moyang kita. Dua kali, ayat 25. Dan kita akan menjadi benar apabila kita melakukan segenap perintah itu dengan setia di hadapan Tuhan dan Allah kita, seperti yang diperintahkannya kepada kita. Sekali lagi, dan kita akan menjadi benar apabila kita melakukan segenap perintah itu dengan setia di hadapan Tuhan Allah kita, seperti yang diperintahkannya kepada kita. Mari kita berdoa untuk firman Tuhan pada pagi ini. Haleluya. Tuhan Bapa kami di surga, Tuhan yang menciptakan langit dan bumi dan segala isinya, Tuhan yang disembah oleh Allah Abraham, Ishak dan Yakub, dan Allah itu juga yang kami sembah, dan Allah itu juga yang Musa sembah pada hari ini, dan pada hari ini kami juga menyembahnya. Tuhan, pada pagi ini kami angkatkan firman Engkau, agar firman Engkau yang hidup ini akan berbicara dalam setiap
pribadi setiap umat-Mu pada pagi ini. Sebab kami ingin datang ke tanah perjanjian yang telah Engkau janjikan bagi kami. Kami tahu janji Engkau dah janji yang setia. Tidak pernah berubah Tuhan. Oleh itu pada pagi ini, ajar kami mentaati segala perintah, ketetapan, peraturan yang telah Engkau berikan kepada kami Tuhan pada hari ini. Seperti Engkau memberi kepada umat Israel melalui Musa, begitu juga pada hari ini Engkau memberikan amanat pada setiap kami untuk kami melaksanakan visi Engkau di bumi ini. Terima kasih Tuhan, saya berdoa pada pagi ini biarkan hadirat Engkau pada pagi ini Tuhan bekerja di setiap jemaat di sini Tuhan. Agar semua kami Tuhan yang datang pada pagi ini akan menerima sesuatu yang baru daripada Engkau. Sesuatu yang menguatkan kami, membangunkan kami Tuhan, memperbaiki kehidupan kami. Dan sekaligus kami akan terus bertumbuh, berbuah dengan baik Tuhan. Itu juga Tuhan pada pagi ini saya serahkan pribadi saya. Saya tidak memiliki apa-apa Tuhan pada pagi ini. Maupun apapun keadaan saya, tidak saya miliki apa-apa. Namun Tuhan, jika dibandingkan dengan orang lain Tuhan, saya memang kekurangan. Namun pada pagi ini Tuhan, saya mohon Allah Roh Kudus, Engkau berbicara melalui firman Engkau. Berkaryalah Engkau melalui firman Engkau pada pagi ini. Agar setiap kebenaran ini kan akan dinyatakan dan akan diceritakan kepada generasi. Dan semua kami yang mendengarnya akan mendapatnya Tuhan. Dan akan menceritakannya dan memberikan yang terbaik kepada seluruh jemaat Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua ini di dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Haleluya. Mari kita berikan tepukan yang paling hebat bertuhan pada pagi ini. Amin. Atas firman Tuhan. Haleluya. Haleluya. Amin. Haleluya. Hari ini kita punya batra agak penuh hari ini. Amin. Beritahu orang di sebelah kamu, terima kasih kena datang ke kebaktian hari Minggu hari ini. Amin. Jadi kita daripada Gereja Pengharapan Hope Spiro BM sangat-sangat mengalukan kita untuk bersama dengan kita di sini untuk kita belajar akan firman Tuhan. Amin. Untuk kita sama-sama meluahkan isi hati kita. Amin. Haleluya. Sekali lagi kita ingin menyambung firman Tuhan pada pagi ini melalui seri hidup yang mengikuti Shema, Dan hari ini yang poin yang terakhir itu hidup sebagai umat Tuhan, amen. Hidup sebagai umat Tuhan, amen. Beritahu orang di sebelah kamu, kalau mau hidup kita menjadi umat Tuhan, boleh? Hidup di dalam Tuhan, amen. Beritahu mereka, amen. Di luar Tuhan kita akan mati secara rohani, betul? Amin. Tapi kalau kita di dalam Tuhan, kita akan hidup secara rohani. Pada pagi ini, saudara dan saudari dalam Kristus, saya sangat tercabar, dengan tema kita hari ini. Karena ini bermeseskan satu yang sangat besar. Amen. Kalau sebenarnya umat Tuhan, dia tidak dikira 10-20 orang. Amen. Ini beribu-ribu. Amen. Saya pikir ini memang berjuta-juta. Betul? Dia tidak sangat sedikit kalau ada umat Tuhan. Amen. Saudara dan saudari dalam Kristus, kita belajar hari ini melalui firman Tuhan. Amen. Kita belajar melalui firman Tuhan kepada seorang yang dipakai oleh Tuhan. Amen. Namun sebelum itu kita lihat dulu ini, ini Shema yang selalu dilaungkan oleh agama Yahudi, setiap hari dan mereka menyebut ini, amen. Jadi, hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa, amen. Jadi itu yang bawah itu saya tak tahu baca itu, amen. Amen. Mungkin pastor mungkin tahu baca itu. Saya tidak pandai baca itu huruf yang macam itu, amen. Namun saya tahu baca yang orang putih itu the Lord our God, the Lord is one, amen. Tuhan kita satu, amen. Tuhan kita Esa, amen. Jangan kamu sebut Tuhan kamu tiga, jadi salah nanti, boleh? Jadi saya ingin tekankan ini dulu sebelum kita
belajar tentang firman Tuhan. Amen. Boleh? Jadi supaya generasi ini tidak menyebut saya ada Tuhan tiga. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Roh Kudus. Amen. Jadi dia tidak macam itu. Dia tidak angka. Tuhan itu satu. Amen. Tuhan itu satu. Beritahu orang di sebelah kamu, Tuhan itu satu. Oke? Tuhan itu Esa. Amen. Amen. Ini mesti fakta ini mesti ditanam dalam hati kita. Supaya bila kita mengungsikan kepada generasi yang akan datang nanti, dia tidak berkata, oh banyaknya Tuhan saya. Amin. Tidak. Tuhan kita satu. Amin semua. Haleluya. Saudara dan saudari, saya ingin beritahu kita pada pagi ini. Okay? Jika kita lihat kepada Matius 3 ayat 16 hingga 17. Okay? Sesudah dibaptis, Yesus segera keluar dari air dan pada waktu itu juga langit terbuka dan ia melihat Roh Allah seperti burung merpati turun ke atasnya. Lalu terdengarlah suara dari surga yang menyatakan, inilah anakku yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Amen. Ini keberadaan Tuhan. Dia bukan tiga. Amen. Di sini kita lihat Yesus dibaptis di Sungai Jordan. Betul? Bila dia sudah benar-benar menjadi manusia. Amin semua. Dia Allah dan dia turun ke dunia ini untuk menjadi manusia sepenuhnya, bukan separuh-separuh. Amin. Lepas itu ada Roh Allah seperti burung merpati turun ke atas. Ada Roh Kudus turun. Dua, oke? Satu, dua. Ada suara terdengar di surga. Inilah anak yang kukasihi, ini suara Bapa. Amin. Ada tiga, betul? Tapi dia bukan tiga. Amin. Dia satu. Amin. Tuhan kita Esa. Amin. Tapi ini keberadaan dia untuk menyatakan dalam Tuhan itu ada firman, ada roh. Amin. Seperti tubuh kita ini. Amin. Kita ada ali, ada tubuh, ada roh, ada perasaan. Betul? Benar? Semua ada yang di sini ada tak ada roh kan? Amin. Semua kita ada roh semua. Amin. Semua ada perasaan? Ada kan? Semua ada tubuh? Ada kan? Jadi kita tak bilang tiga, kita bilang satu. Amin. Jelas? Jelas jemaat Tuhan? Supaya generasi kita nanti tidak kata, oh Tuhan saya tiga. Tidak, Tuhan kita satu. Amin. Ini keberadaan Tuhan. Ada tiga di sini. Ini membuktikan, oke? Tuhan kita ada tiga. Amin. Oh, cerita sedikit. Semalam saya tengok saya punya anjing. Oke, saya gembala anjing. Gembala anjing. Saya bagi dia makan. Lepas itu saya tengok dia dekat belakang rumah saya letakkan cermin yang besar. Amin. Bila dia lalu sana dia tengok. Keluar baru. Lepas itu bunyi lagi. Jadi dia tak tahu bahwa itu cermin saja. Dia ada perasaan seperti manusia. Amin. Jadi beritahu ke orang di sebelah kamu lebih hebat daripada binatang. Amin. Haleluya. Ingat sebab saya tengok, saya ingat dalam itu TikTok atau FB itu tengok anjing itu nyala kucing itu. Saya pikir, apa ini Pak? Sebenarnya yang realiti anjing saya sendiri saya tengok dia menyala. Pas dia tengok belakang, dia pikir ada seorang lagi di belakang sana. Rupa-rupanya itu cermin, itu apa tuh? Bayangan dia saja kan? Bukan bayangan, muka dia ada cermin saja. Amin. Jadi manusia kita ada perasaan. Amin. Amin semua. Haleluya saudara. Yang Yohanes 1 ayat 1 hingga 3, saya tekankan ini sekali lagi. Pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama saya dengan Allah. Dan firman itu adalah Allah. Jadi firman itu adalah Allah. Okay? Dan pada mulanya bersama dengan Allah. Dan segala sesuatu dijadikan oleh dia. Tanpa dia tidak ada suatu pun yang telah terjadi dari segala yang telah dijadikan. Amen. Jadi Tuhan menciptakan. Firman ini menciptakan. Yang datang dari Bapa itu. Amen. Dia datang untuk dia menciptakan segala sesuatu untuk kita. Amen. Sebelum firman ini, sebelum dia menjadi manusia, dia sudah dahulu dia hadir dalam keberadaan dia. Amen. Sebagai firman. Amen. So bila kamu tengok gunung, keadaan di sekitar kita, itu ciptaan Tuhan. Semua itu tidak ada kalau bukan firman yang menciptakan. Firman itu adalah Yesus Kristus. Amen. Jadi oleh itu kita mesti memahami keadaan
keberadaan Tuhan, ketuhanan dalam kekristenan. Amen. Oke, kita bukan bayang-bayang, tapi Tuhan itu hadir di dalam hidup kita. Adalah Tuhan yang esa. Amen. Jadi Tuhan yang Maha Kudus itu. Amen. Dia akan bekerja melalui ketiga keberadaan ini. Sehingga hari ini, sebelum Yesus berangkat ke surga, dia katakan, saya akan memberikan kamu itu penolong yang setia, itu Roh Kudus Tuhan. Amen. Di hari ini kita ada memiliki kekuatan bahwa Roh Kudus Tuhan yang menyertai kita. Amen semua. Haleluya. Amen. Seterusnya kita ingin melihat, oke. Jadi jika kita baca firman Tuhan tadi, amen. Ini satu perjalanan, oke. Peta perjalanan orang Israel, kan? Jadi ini peta perjalanan orang Israel selama 40 tahun. Amen. Kalau kita baca pada ayat 16 lagi, ada satu tadi case itu tiada ada air di Rephidim. Rephidim, okay? Jadi inilah peta perjalanan orang Israel selama 40 tahun. Setiap perjalanan orang Israel ini mereka ada tempat perhentian. Ada tempat perhentian sebanyak 42 tempat perhentian. Kamu boleh lihat pada bilangan 33. Okay? Kamu boleh tengok sana dan kamu boleh baca, tulis satu persatu tempat perhentian mereka. Amen. Dia ada 42 perhentian mereka. Amen. Jadi saya bagikan peta ini sebab bila kita baca firman Tuhan tadi ada satu keadaan di mereka tidak percaya kepada Tuhan karena tidak ada air. Amen. Di masa. Masa, okay, di masa, dia bukan masa waktu, masa ada tempat. Tempat di kuasaan Rephidim itu ada, mereka lalu sana ada tempat di sana. Amen. Dan kamu tengok di sana, ada jalur yang boleh kita lihat di sini. Okay? Kenapa mereka tidak mau terus kepada jalur yang paling dekat? Ada satu jalur yang boleh dekat di sana tu jalur Gaza yang boleh terus ke Kanaan sana. Ada satu jalur di atas itu jalur pertama Gaza dan boleh terus ke tempat bersibah ke Kanaan sana. Itu satu. Kedua lagi ada satu jalur lagi itu jalur Negev. Juga dekat juga itu. Tidak jauh. Jarak dia lebih kurang 40 km lebih. Tidak jauh. Kalau berjalan kaki lebih kurang 1 bulan. Bagi saya yang laju sikit lah, yang slow mungkin 1 bulan lebih sikit lah macam itu. Tetapi kenapa mereka melalui berpusing-pusing sampai ke tanah Kanaan selama 40 tahun. Sedangkan itu mengambil masa 1 bulan lebih saja. Amen. Ini yang perlu kita pelajari. Inilah kehidupan umat Tuhan, umat Israel yang dibawa oleh Musa. Amen. Jadi mereka mesti melalui sebanyak 42 persinggahan ini. Dan 42 persinggahan ini adalah, kalau arti kata, dia sangat boleh dibagikan kepada 6 trip sana. Okay? 6 trip untuk mereka berhenti. 6 trip. Okay? 6. Jadi 6 darab 7, 42. Amen. Macam itulah. Lebih kurang 6 trip mereka pergi untuk sampai 40 tahun untuk mereka sampai di tanah perjanjian itu. Amen semua. Jadi saudara-saudari saya beritahu ini sebab setiap persinggahan ini, amen, ada artinya dalam kehidupan bagi umat Israel. Amen. Bagi umat mereka untuk sampai ke tanah Kanaan. Saudara dan saudara dalam Kristus. Amen. Jika kita ingin belajar sebelum mereka keluar dari tanah Mesir itu, amen. Sebelum mereka keluar dari tanah Mesir itu, kan tanah mereka dah diperbudakkan di sana selama 430 tahun. Lama mereka diperbudakkan di tanah Mesir, amen. Jadi waktu yang sangat lama, sehingga teriakan mereka, doa mereka. Jadi Tuhan mendengar teriakan mereka. Jadi dalam masa 400 tahun itu, dalam mereka diperbudakkan, mereka berdoa untuk mereka dibebaskan. Amen. Dan hari pertama, amen. Dan dalam mereka bertemu dengan Tuhan, okay, bertemu dengan Tuhan,
bila mereka bertemu dengan keadaan bagaimana mereka ingin keluar, dan Tuhan memberikan 10 tolah kepada Raja Mesir pada masa itu. Amen. Tadi ada 10 tolah supaya mereka boleh keluar daripada tanah perbudakan itu. Amen. Jadi kenapa 10 tolah ini diberikan kepada Raja Mesir? Sebab Raja Mesir tidak mahu mereka keluar daripada Mesir, supaya mereka terus dijadikan perbudakan dan hamba abdi di sana. Amen. Jadi begitu juga dengan hidup kita, saudara. Kalau kita tidak berseru, tidak mencari Tuhan sebagai umat Tuhan, kita tidak akan keluar dari perbudakan dalam hidup kita. Banyak-banyak perbudakan, benar-benar yang tidak boleh kamu lepaskan dan terus terikat jika kita tidak mencari Tuhan. Amen. Sebagai umat Tuhan, kita mesti berseru dan mencari Tuhan. Amen. Haleluya. Jadi itu menjadikan mereka sebagai umat yang bila mereka berseru, Tuhan mendengar seruan mereka. Amen. Sehingga itulah yang terakhir bila Musa dan Harun ingin berjumpa dengan Raja Mesir pada masa itu. Umur mereka masa itu berhadapan dengan Raja Mesir lebih kurang 80 tahun dan umur Harun lebih kurang 83. 3 tahun lebih Harun lebih tua daripada Musa. Amen. Mereka bertemu untuk mereka minta keluar tanah Mesir itu. Namun Raja Mesir tidak mau melepas mereka, sehingga Tuhan memberikan tulah yang terakhir, itu tulah di mana anak sulung akan berlaku kematian. Jadi itulah menyebabkan Raja Mesir terus melihat tulah itu berlaku. Sebab sebelum tulah itu mereka mengadakan Paskah Yahudi. Itu mereka memberikan anak domba, menyembelih anak domba, meletakkan di setiap pintu rumah umat Tuhan pada itu. Setiap pintu umat itu ada darah anak domba, maka setiap rumah itu bila Tuhan melawati, Tuhan melepaskan. Maksudnya darah anak domba itu ada tanda untuk mereka diselamatkan. Oke, begitu juga kita pada hari ini. Jika bukan darah Yesus Kristus yang mengalir kayu salib itu, kita tidak dapat, maka tulah itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Oleh itu kita bersyukur pada Tuhan pada hari ini karena Tuhan telah mati untuk kita pada hari ini. Amen. Saudara dan saudari dalam Kristus, mari kita melihat kepada umat Tuhan. Amen. Oke, umat Tuhan. Oke. Hidup sebagai umat Tuhan, satu perkara yang sangat penting, oke. Jangan mencobai Tuhan. Amen. Beritahu orang sebelah kamu, jangan mencobai Tuhan. Amen. Oke. Dalam ayat 16 ini, janganlah kamu mencobai Tuhan Allahmu seperti kamu mencobai Dia di masa. Itu masa. Jadi oleh sebab itu saya bagi kamu peta yang tadi di mana perjalanan umat Tuhan, oke? Dan banyak kejadian-kejadian yang boleh kita pelajari di setiap perjalanan umat Tuhan sebelum mereka sampai ke tanah perjanjian. Amen. Jika kita lihat di sini, oke. Kita lihat di setiap perjalanan mereka di sini, oke. Kita lihat bila Musa membawa 12 membawa umat Tuhan, amen. Ramai umat Tuhan yang dia bawa. Yang laki-laki saja pun lebih kurang 6.000 orang. Dia tidak termasuk dengan perempuan dan anak. Berarti dia membawa umat yang sangat banyak. 1 juta lebih, macam itulah. Amen. Jadi dia membawa daripada tanah Mesir, daripada Ramses itu, untuk pergi ke Sukot itu, selepas mereka selamat daripada tulah itu tadi, mereka terus lari kepada Sukot. Sukot ada tempat, oke? Sukot itu satu tempat yang pertama yang mereka lepas daripada pembebasan, daripada perbudakan Mesir. Amen. Jadi di Sukot itu mereka merayakan perayaan Pondok Daun, oke? Perayaan Pondok Daun, oke? Perayaan Pondok Daun itu menunjukkan mereka sangat bebas, merdeka daripada penjajahan Mesir tadi. Amen. Jadi
itu menunjukkan kemenangan bagi mereka. Dan mereka membuat ini sebagai satu tempat yang mana mereka merayakan. Jadi merayakan atas kemenangan mereka bila Tuhan menyelamatkan mereka. Amen. Oke, jadi kamu tengok ada satu Sukot sana, satu tempat mereka. Oke, jadi mereka pergi dari sana, di Sukot sana mereka turun sampai ke Migdol, pergi ke Migdol, pergi Itam. Lepas tu balik lagi kepada Piherot. Piherot dia pergi ke Mara adalah kawasan pegurunan. Oke, pada kawasan pegurunan sampai pergi ke di antara Mara tu ada kawasan pegunungan. Sebelum pakai gunung Sinai ada satu kawasan gunung padang gurun Sen sampai ke Alus. Sampai Alus sana mereka singgah di Refidim. Refidim atau Meriba. Di sinilah dikatakan Masa, tempat tak ada air ini. Amen. Mereka minta pada Musa, kenapa tidak ada air? Jadi mereka menyuruh Musa untuk mengadakan, untuk memberikan mereka air. Sebab di kawasan gurun itu panas, mereka perlukan air. Amen. Dan di sinilah bukti. Kenapa di permulaan mereka tidak mencobai Tuhan? Amen. Sehingga ke ujung sini mereka coba tidak tahan lagi untuk menghadapi percobaan ini. Amen. Jadi ini seperti satu perjalanan kehidupan kita. Amen. Permulaan kita mungkin boleh kita berkobar, tapi dekat ujung kita mesti mau berhati-hati. Keberhati-hatian dalam hidup kita melayan Tuhan. Amen. Jadi saudara dan saudari dalam Kristus, amen. Kita lihat bagaimana Tuhan bekerja bagi mereka sehingga Tuhan boleh memberikan mujizat kepada mereka di Masa, di Refidim sana sehingga mereka ada akhir. Dan banyak lagi kejadian-kejadian patutnya yang akan kita beritahu, tapi masa ini sangat sebab setiap kejadian dalam ini seperti mereka menyeberangi danau terberau. Itu ada satu mujizat juga. Danau itu terbelah. Mereka nampak kebesaran Tuhan. Amen. Mereka nampak Tuhan itu berkuasa. Amen. Kenapa dekat ujung sini mereka tidak mampu untuk mereka terus percaya? Amen. Saudara. Begitu juga dalam kehidupan kita, saudara. Amen. Mari kita berhati-hati untuk kita melayani Tuhan. Sebab untuk kita mencapai ke garis akhir sana nanti, kita perlu ketahanan. Untuk kita tidak berkata sesuatu yang negatif kepada Tuhan. Sesuatu yang bersungut-sungut kepada Tuhan. Amen. Ataupun sesuatu yang merasakan diri rasa putus asa. Amen. Juga kita lihat keluaran ini, keluaran 17 ayat 1 hingga 2. Oke. Kemudian berangkatlah segenap jemaat Israel daripada gurun Sen. Oke. Berjalan dari tempat persinggahan ke tempat persinggahan sesuai dengan titah Tuhan. Lalu berkemahlah mereka di Refidim, tetapi di sana tidak ada air untuk diminum bangsa itu. Jadi mulalah mereka bertengkar dengan Musa. Kata mereka, berikanlah air kepada kami supaya kami dapat minum. Tetapi Musa berkata kepada mereka, mengapakah kamu mencobai Tuhan? Amen. Jadi ini di tempat ini mereka coba berkata negatif. Coba berkata bersungut-sungut, oke, tidak tahan dengan kehidupan mereka. Amen. Jadi kita dalam setiap pribadi kita percobaan itu memang ada. Amen. Seperti Yesus sepanjang 40 hari 40 malam di padang gurun dicobai. Amen. Jadi dia bertahan. Bertahan untuk bahwa dia menjadi satu bukti dalam kehidupan dia, dalam percobaan itu dia boleh mengatasi. Amen. Beritahu orang, pencobaan adalah cara untuk kita menang dalam Tuhan. Amen. Kita mesti menang dalam percobaan ini. Amen. Walaupun Yesus dicobai selepas dia lapar. Amen. Kamu tahu kalau kamu lapar memang tidak tahan, memang kamu mau makan, mau minum. Seperti orang ini tadi terus minta terus dengan Musa, dengan pemimpin mereka. Amen. Jadi kita perlu bertahan untuk menghadapi percobaan ini. Amen.
seperti umat Israel. Kenapa mereka tidak terus pergi melalui jalur Gaza? Sama 1 bulan lebih sampai dekat tanah Kanaan dia. Tapi karena melalui jalur yang panjang itu, amen, 40 tahun adalah masa yang sangat-sangat panjang. Amen. Masa yang sangat-sangat perlukan kita. Oleh itu 40 tahun adalah angka percobaan bagi semua kita. Amen. Angka yang kita perlu hadapi. Amen. Walaupun setiap perjalanan itu ada lembah yang luas. Oke. Ada juram-juram. Oke, yang tajam. Oke. Ada musuh yang datang. Amen. Seperti tentara Mesir terus mengejar mereka. Amen. Jadi inilah percobaan-cobaan yang kita tidak lihat. Dia datang, kamu tahu umat Israel tidak memiliki apa-apa. Itu Israel Mesir memiliki 600 buah kereta kuda. Oh, canggih, sudah canggih dulu mereka. Amen. Dan bala panglima tentara lagi dibawa ya, untuk menyerang umat Tuhan. Amen. Jadi kita belajar, walau apapun keadaan, sehebat manapun musuh, kalau Tuhan menyertai kita, bersama kita saudara, tiada yang mustahil. Amen. Sehingga di laut Teberau itu, Tuhan berikan jalan untuk mereka untuk melalui itu. Amen. Dan Tuhan memusnahkan musuh dan tentara di laut sana. Amen semua. Oleh itu begitu juga dalam kehidupan kita. Amen. Walaupun hampir dekat musuh dekat kita, ingin memusnahkan karya hidup kita, ingat Tuhan ada jalan untuk kita. Amen. Tuhan ada jalan yang sangat-sangat jelas. Yang penting jangan mencobai Tuhan. Jangan berkata, Tuhan, saya sudah lama melayani Engkau. 40 tahun, 30 tahun. Banyak doa-doa saya. Kalau ditulis lebih 2-3 buku pun, mana kamu tidak juga kamu jawab Tuhan. Mungkin itu pikiran kita. Ataupun Tuhan, sebanyak doa-doa yang perlu Tuhan jawab. Tapi hari ini Tuhan, satu pun tidak. Inilah yang menyebabkan umat Tuhan di Mareba di masa ini. Mereka coba mencobai Tuhan. Amen. Saudara dan saudara sebagai umat Tuhan pada hari ini, kita belajar daripada mereka. Amen. Jangan berbicara negatif kepada pemimpin kita. Amen. Amen. Oke. Walaupun pemimpin tidak dengar, tapi Tuhan tahu. Amen. Saya sangat takut berkata, bukan dari mulut, pikiran sudah tahu, Tuhan sudah tahu. Selai rambut kamu, Tuhan tahu apa dalam hati kamu, saudara. Oleh itu kita mesti menjadi umat yang mengasihi sesama lain. Mengasihi pemimpin, amen. Kalau boleh sebagai umat Tuhan, marilah umat Tuhan berdoa untuk pastor. Oke. Berdoa untuk pemimpin. Jangan terbalik. Pemimpin berdoa. Sekarang kita berubah. Bagai era yang baru kita berubah, menyokong. Kalau kita tidak berdoa, kita kalah. Betul? Kita ingat bagaimana di satu masa mereka masa umat Tuhan, bila Musa ada peperangan dengan orang Amalek, Yeshua di sana, Musa sini, bila Musa berdoa dan sana ada Harun dan ada Hor sana. Bila mereka berdoa bersama dan sampailah lama mereka Harun dan Hor menumpang tangan Musa. Maka Yeshua di peperangan dengan Amalek menang, betul? Bila mereka letih, tidak tahan lagi, mereka kalah. Amen. Begini juga dalam kehidupan kita, saudara. Bila kita menyokong pemimpin kita menyokong mereka, kita tetap menang dalam peperangan kita. Amen. Sebab ada connect dia sangat-sangat luar biasa dalam pelayanan ini. Jadi mari kita belajar daripada Musa dan juga Yeshua. Mereka berdoa, mereka mendapat kemenangan. Amen. Jadi oke, itu ya oke.
Yang apa yang kita perlu next lagi, perlu pelajari, jangan mencobai Tuhan sembarangan, yang sekali jangan bercakap negatif, oke? Satu, kedua, jangan bersungut seperti umat Israel tadi, boleh? Sebagai umat Tuhan, fakta ini yang telah dituliskan ini mengajar kita. Kalau mereka bersungut pada saat ini, kita pakai gereja Tuhan hari ini, belajar untuk kurang bersungut-sungut, boleh? Kadang-kadang kita bersungut dengan istri kita, dengan suami kita, dengan rekan LG kita, itu berlaku di dalam kehidupan kita, amin. Tetapi belajar untuk, sebab kita tidak menjadi orang terus transform, tidak. Mengurangkan kita bercakap negatif, bersungut itu, dan tidak percaya pada Tuhan, amin. Jadi mari kita menjadi umat yang percaya pada Tuhan. Beritahu orang di sebelah kamu, percaya kepada Tuhan, amin. Tuhan kita ada bersama kita hari ini, amin. Haleluya. Jangan seperti Harun, no? Bila Musa pergi ke Gunung Sinai sana, 40 hari, 40 malam Musa pun tidak makan juga untuk berbicara dengan Tuhan, tapi mereka di bawah ini mula lama betul itu Musa turun, dan Harun mula tidak percaya Tuhan, dan mereka kolek semua. Boleh kamu bagi saya emas, kamu semua bagi saya. Ada emas ini, boleh bagi saya? Saya mau buat itu anak lembu. Anak lembu untuk kita macam inilah Harun dia. Tapi dia orang umat Israel pemurah hati ya. Kamu semua apa macam loke sikit dengan saya. Saya minta apa tuh emas, tak seorang pun berani bagi saya. Jadi beginilah keadaan sebenarnya. Umat Israel ini dia sangat mentaati pemimpin dia. Amin. Kalau pemimpin dikatakan mereka terus ikut. Jadi itulah pemimpin itu seperti gembala yang memelihara mereka. Amin. Oleh itu Yesus ada gembala yang baik bagi kita. Amin. Ingat kamu bila ada satu ekor domba hilang dan Yesus perumpamaan ditinggalkan 99 domba itu. Amin. Bermaksud itu hati Tuhan. Ia ingin melihat semua kita dipelihara dalam kesempurnaan dalam Tuhan. Amin. Tidak satu orang pun di antara kita di sini. Oleh itu tanggung jawab pastor sangat besar. Dia ingin membawa dari Miri sampai ke Kucing ini, umat Tuhan nanti di leader retreat kita nanti, bukan mudah. Kita ingin membawa semua umat Tuhan, tidak mudah. Memang ada percobaan yang dia lalui. Dan begitu juga dengan kita hari ini. Sebagai umat dan sebagai jemaat Tuhan, kita mesti menyokong kepimpinan, kita menyokong setiap perkara supaya kita melihat visi kita terlaksana di tanah Sarawak ini, amin. Beritahu orang sebelah, next year kita ingin melihat kemah BM Iban. Ada 1,000 orang yang hadir, amin. Jadi kalau kita tidak memiliki doa dulu saat ini, peperangan seperti Musa, kita akan kalah. Jadi oleh itu, semua kita memang peranan penting untuk berdoa untuk LG kita, pemimpin kita, dan kuasaan kita, unit kita. Inilah peranan. Jadi bukan saja pemimpin, tapi setiap kita yang hadir di sini adalah ada tanggung jawab Tuhan berikan. Amin. Jadi setiap orang yang melakukan pekerjaan Tuhan, upah mereka besar di surga. Amin. Haleluya. Amin. Upah kamu besar di surga. Beritahu orang sebelah, upah kamu besar di surga. Amin. Haleluya. Kita lihat pada Yakobus 1 ayat 12. Berbahagialah orang yang bertahan dalam percobaan. Amen. Inilah yang saya ingatkan. Berbahagialah orang yang bertahan di dalam percobaan. Amen. Apapun percobaan kita mesti bertahan. Sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi dia. Barang siapa. Ia tidak pilih siapa. Barang siapa antara kita di sini. Saya tidak tahu, cuma Tuhan tahu hati kita di sini. Amen. Saya tak tahu apa yang kamu lihat, tapi Tuhan tahu apa yang kamu lakukan untuk kerjaan Tuhan. Amen. Boleh kamu senyum dengan sebelah kamu. Kamu melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Senyum dengan mereka. Amen. Kamu tidak tahu dalam hidup mereka itu Tuhan merencanakan satu yang terbaik untuk mereka. Amen. Tuhan gunakan talent mereka, talenta mereka
supaya kerjaan Tuhan, visi Tuhan terlaksana. Amen. Haleluya, saudara. Okay. Yang kedua itu berpegang pada perintah dan janji Tuhan. Amen. Haruslah kamu berpegang pada perintah, peringatan, ketetapan Tuhan Allahmu yang diperintahkan kepadamu. Haruslah engkau melakukannya apa yang benar dan baik di mata Tuhan. Supaya baik keadaanmu dan engkau memasuki dan menduduki negeri yang baik yang janjikan Tuhan dengan sumpah nenek moyangmu. Amen. Dengan mengusir semua musuhmu dari hadapanmu seperti yang difirmankan Tuhan. Amen. Ayat 19 ini adalah bila kita pegang perintah Tuhan, Tuhan dapat menghalau semua musuh di dalam hidup kita. Banyak musuh dalam kehidupan kita ini. Nafsu kita, kesehatan kita, kekayaan kita, banyak musuh. Keberadaan kita pun kadang kalau kita tidak berhati-hati, itu juga akan jadi musuh dalam kehidupan kita. Amen. Jadi musuh ini banyak. Jadi jika kamu pegang pada perintah Tuhan dan janji Tuhan, dengan mengusir semua musuh itu di hadapanmu, Tuhan yang mengusirkan musuh itu di dalam, Tuhan yang melindungi kita. Amen semua. Jadi mari kita hidup untuk berpegang kepada perintah dan janji Tuhan. Amen. Jangan mau berkat dulu. Perintah ini paling penting. Laksanakan perintah Tuhan. Laksanakan visi Tuhan. Taati, pelihara setiap domba-domba. Amen. Message mereka tidak datang tuh, itu hal mereka. Amen. Yang penting kita beritahu, katakan kepada mereka. Dan bila datang di gereja, mari kita menjadi umat yang mengasihi. Datang berjabat tangan, senyum dengan sesama lain. Amen. Mungkin senyuman koget kamu itu boleh mengubat hati yang terluka minggu ini tadi. Kamu tahu, semua kita ada masalah. Senyuman kamu boleh menghidupkan semangat orang. Sebab terpancarlah kemuliaan Tuhan bagi orang yang berharap pada Tuhan. Amen. Haleluya. Amin. Beritahu orang, Tuhan itu obat bagi kita. Amin. Menyanyilah bagi Tuhan. Amin. Haleluya. Saudara dan saudari, kunci untuk mentaati perintah Tuhan, aktif melakukan pekerjaan Tuhan. Amin. Kalau kita ingin mentaati Tuhan, kita mesti aktif. Oke? Maksudnya kita tidak pasif, tapi aktif. Maksudnya ada cas lah. Maksudnya ada kerinduan, ada hati. Oke? Contohnya contoh satu saja. Datang gereja saja, kalau kamu seorang yang taat kepada perintah Tuhan dan janji Tuhan, kamu otomatis akan datang kepada gereja Tuhan. Kamu tidak mengira siapapun yang berkhotbah di sini, oke? Baik Pak Lee dikata teh, oke, ataupun baca pastor dan yang lain yang akan datang nanti, amen. Saya dalam hati saya Tuhan, saya mau seperti Harun lah, seperti Musa. Tuhan, kenapa kamu tidak pakai Harun? Harun itu orang yang pandai, orang pandai berbicara. Saya ini gagap lah, lidah ini pun kadang-kadang tidak pandai untuk berbicara. Saya macam kerinduan saya macam takut. Tapi jika Tuhan memilih mengutus kita, saudara, apapun kelemahan kita, seperti Musa tidak pandai berbicara, lidah berat lidah. Maksudnya orang yang tidak sempurna. Namun Tuhan bukan melihat kepada itu. Sebab bila Tuhan sudah memanggil kita menjadi umat Tuhan, dia tetap memperlengkapi kita. Amin. Dia tetap memberikan air untuk kita hidup. Amin. Walaupun saus manapun kamu, bertengkar bagaimanapun kamu dengan pemimpin kamu, satu hari Tuhan akan memberikan air juga. Dia tetap memberikan sehingga kita sampai di tanah perjanjian itu. Amin. Haleluya. Siapa rindu menjejaki tanah perjanjian itu? Angkat tangan semua. Oke? Siapa rindu menjejaki tanah perjanjian itu yang penuh dengan susu, madu itu, emas, perak. Maksud saya di sini kerjaan Tuhan, oke? Datang ke menerima kehidupan yang kekal dalam Tuhan. Amen. Itu maksud saya. Amen. Jadi itu penting. Kedua itu konsisten melayani Tuhan. Oke.
Oke, konsisten. Ketiga, melakukan pekerjaan Tuhan dengan teliti dan beriman. Seperti itu. Kamu tengok saya belakang sana. Oke, saya teliti tengok apa itu pecahkah itu besi itu macam mana. Saya sangat teliti. Oke, jadi mari kita melakukan Tuhan dengan teliti, jangan cincai-cincai. Oke, maksudnya bahasa pasar, jangan cincai. Teliti maksudnya bila kita membuat sesuatu, coba mempersiapkan sesuatu dengan semampu yang boleh yang kita ada. Contohnya kalau kita mempersiapkan sesuatu untuk pelayanan, pimpin lagu, LG, coba teliti apa kekurangan di sana. Supaya bila kita melayani, kita rasakan hidup. Sebab ada orang yang teliti melayani Tuhan. Contohnya di gereja ini, kamu tengok ada sampah dekat ujung sana. Kamu lalu saja. Tidak. Kita mesti ambil sampah, buang ke tong sampah. Macam ketelitian untuk melayani Tuhan. Amin semua. Baik pun seperti saudara kita Vernon tadi, dia cuba untuk menyelesaikan masalah. Supaya sistem ini berjalan dengan lancar. Betul? Jadi semua orang mendapat kesempurnaan. Dan kamu boleh mendengar suara-suara. Kalau tidak saya teriak ini, kamu pun pensan nanti. Haleluya. Amin semua. Jadi sebab kita mentaati perintah Tuhan dan janjinya itu menunjukkan cara kita berkomitmen pada Tuhan. Bila kita mentaati perintah Tuhan, kita akan menunjukkan cara kita berkomitmen kepada Tuhan. Maksudnya kita akan datang ke gereja, datang ke LG, berdoa secara pribadi, membaca firman Tuhan. Kita tunjukkan komitmen kita kepada Tuhan. Sebab pemimpin mungkin tidak melihat. Contohnya saya tidak melihat Didi siapa tu? Didi King kah? King namanya. Darren kah? Dekat sana tu. Saya tak nampak apa dia buat, tapi Tuhan tahu apa dia buat. Dan saya ajar mereka supaya mereka membaca firman Tuhan kepada anak-anak. Amin. Supaya anak-anak mereka tahu. Okay. Ketiga, memimpin orang lain mengikuti dan mentaati Tuhan. Amin. Ini tanggungjawab kita. Bawa yang lain yang belum kenal Tuhan. Amin. Semua? Oke. Jadi ada yang dua tadi, oke, berpegang pada perintah dan janji Tuhan. Beritahu orang, mari kita berpegang pada perintah dan janji Tuhan. Amin. Oke, setiap orang yang berpegang pada perintah dan janji Tuhan, mereka akan mendapat mahkota abadi dari Tuhan. Amin. Haleluya. Tidak sia-sia kita melayani Tuhan. Amin, saudara. Amin. Saya sangat berhati-hati sekarang. Sebab saya takut kedatangan Tuhan datang besok hari lusa kah, jadi kita tidak tahu. Amin. Tapi orang yang berharap, orang yang mengerjakan perintah Tuhan, mereka lah yang mendapat mahkota abadi itu. Amin. Oke, ketiga, kita mesti mengajar dari generasi ke generasi. Amin. Oke, apabila di kemudian hari anakmu bertanya kepadamu, apakah peringatan, ketetapan dan peraturan itu yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allah kita, maka haruslah engkau menjawab anakmu itu, kita dulu adalah budak Firaun Mesir. Amen. Seperti katakan, mereka sudah melihat 10 tolah yang diberikan Tuhan kepada Mesir, dan mereka melihat tulah itu berlaku. Jadi itu mesti dikongsikan kepada generasi yang akan datang. Maksudnya kebesaran Tuhan, mujizat Tuhan mesti diceritakan. Amen. Ada 10 tulah yang berlaku itu. Jadi itulah dikatakan di sini. Dulu adalah budak Firaun di Mesir, tetapi Tuhan bawa kita keluar. Jadi peristiwa ini perlu kita ceritakan kepada generasi yang akan datang bahwa Tuhan kita maha besar, boleh melakukan. Amen. Sungai Nil boleh menjadi darah. Tuhan mengerjakan itu. Amen. Tanah Mesir debu boleh jadi lalat, beribu-ribu lalat. Sekarang kita ada lalat, betul? Ada belalang. Belalang. Itu kena tulah orang Mesir itu. Dia orang tidak mendengar Tuhan. Nyuruh umat Tuhan yang mereka suruh hari-hari kerja buat piramid sana, buat batu bata apa tuh. Sangat jahat. Jadi that's why sekarang saya tengok orang Bangladesh, India, saya kasihan. Kadang-kadang saya kalau tengok, sometimes saya boleh marah kalau salah. Bolehlah saya marah, boleh. Tuan Kilat, boleh marah. Saya marah mereka kalau mereka buat benda-benda yang cincai itu, buat besi apa cincai, ikat ini, you tinggal mana nih? You tinggal Sarawak, Malaysia. Saya pas tu habis tu saya
kita. Saya gurau saja bertemu mereka. Jadi saya tak mau mereka buat benda yang cincai-cincai. Ini jembatan saya, ini rumah saya. Begitu juga kita di sini. Kalau kamu jadi cikgu kah, jadi nurse kah. Kalau orang buat benda yang tidak sempurna, kita buat benda yang terbaik untuk negeri kita, kota kita tercinta. Amin semua? Haleluya. Bagi saya 5 minit lagi ya, okay? Boleh? Oke, kita perlu mengajar generasi baru. Amin. Inilah bala tentera saya lah nih. Saya call dia orang tadi tapi tidak datang. Mungkin ada hal tuh. Ini bala tentera dekat Tebon Dayak sini lah. Haleluya. Dari awal kita ceritakan tentang kebesaran dan kebaikan Tuhan. Amin. Kedua, kita mesti mengajar supaya mereka percaya pada Tuhan. Amin. Ada satu kesaksian semasa saya menghadiri penggembumian kakak kepada saudari kita Selan. Mereka beri saya masa 3 hari untuk malam penghiburan. Malam penghiburan. Dalam hati saya, aduh, sangat letih. Dalam hati sangat letih. Tapi karena Tuhan berbisik saya, beri yang terbaik untuk orang. Supaya mereka mengenal Kristus dalam hati kamu. Ada Nolia pun ada sini kan. Ya, mereka ada ikut itu apa? Petrisa, mereka ikut. Kita buat sesuatu yang berlagu memuji berlagu lah untuk menghiburkan hati yang terluka. Kena saudara yang meninggal tuh. Dan hari kedua itu, dan dalam saya berkongsi-kongsi itu kan, berkongsi firman Tuhan, dan mereka ada respon untuk menerima Tuhan. Respon, sebab mereka anggap diri mereka orang yang tidak tahu kemana hidup saya selepas ini. Sebab dalam saya berkongsi, saya ada detail sedikit, jadi saya detail berkongsi dengan mereka. Dan bila saya respon, dan hari kedua tuh kan, mereka mau terima Yesus, berapa orang kau tahu gak? Semua ahli keluarga mereka datang semua. Lebih kurang berapa orang kita yang datang itu ramai, dengan anak-anak sekali datang untuk mengakui, untuk percaya pada Tuhan. Sehingga ada seorang lagi ini, saudara kata Kilau nama dia. Semalam saya ada call dia, tapi kena dekat kampung sana ada itu banjir, dia balik ke kampung Sebuyau. Dia seorang yang tidak kenal Tuhan dan dia menerima Tuhan. Semasa kita buat malam penghiburan. Jadi sekarang saya belajar. Kalau ada orang kematian, you panggil Bapak El. Bapak El akan datang untuk malam penghiburan itu. Amin. Masa itulah kita akan mendorong. Masa itulah orang memerlukan firman Tuhan. Amin. Jadi puji Tuhan. Amin. Untuk itu. Yang ketiga, tanggung jawab dari generasi ke generasi. Jadi saat bila nanti balik kamu berkongsi kepada rakan yang lain nanti. Amin semua. Jadi ini penting. Jangan putus memberitakan firman Tuhan kepada orang lain di luar sana. Saudara ada saudara dalam Kristus. Amin. Jadi next, kamu tengok ini Mak El coba berdoa untuk budak-budak kita dekat apa nama LG saya dekat itu Jalan Stebiyong. Ya, Jalan Stebiyong. Berdoa untuk mereka. Amin. Semasa berdoa itu mereka datang ke tengah sana berdoa. Siapa mau berdoa untuk memberkati? Mereka akan sekolah berdoa. Saya berdoa satu persatu berdoa untuk mereka. Berdoa. Bapak El, saya bukan anak lah, saya mak. Rupanya saya berdoa untuk mak orang kan sekali. Mak dia dekat sana, amin. Bapak semangatnya saya berdoa untuk memberkati mereka, amin. Jadi mak El ketawa, semua orang ketawa dalam kita berdoa. Sebab saya pejam mata berdoa satu persatu mereka. Bapak El, saya mak lah, mak dan jadi tidak perasan. Sehingga sampai saat itu juga kita ingin memberkati generasi ini supaya mereka satu hari mereka akan mengenal Tuhan. Amin semua. Mari kita rindu memberkati saudara kita, anak-anak kita satu hari nanti. Amin. Ini satu generasi yang tua nih, tengok. Ini dekat Tebon Dayak. Ini dia. Sampai dekat luar pintu. Sekalipun itu Rockcast saya punya tuh Kerry punya. Sampai di luar sana mereka pun rindu mendengar firman Tuhan. Jadi kongsikan firman Tuhan kepada siapapun. Amen. Dia terima itu terpulang kepada mereka. Yang penting message firman Tuhan, amanat agung Tuhan dinyatakan dalam hati mereka. Amen. Ini anak mak dah datang. Itu yang kecil tu, ada yang paling kecil sana tu
pandai tepuk tangan anak bapak dia ada sini. Bapak Darren nah. Tepuk tangan tuh dia, ha? Haleluya. Dia punya anak pandai tepuk tangan semasa kami berlagu. Saya mau ada video. Macam mana meletak video dalam slide ni? Sebab saya bukan orang IT punya. Biar saja gambar sajalah. Jadi anak-anak sekecil ini bila mereka memuji Tuhan dari kecil sehingga besar nanti mereka akan dipakai oleh Tuhan. Mereka akan melakukan amanat agung lebih bagus daripada saya. Lebih bagus daripada semua kita nanti. Bila mereka kita tanamkan benih ini dalam kehidupan mereka. Amin. Haleluya. Jadi itulah. Jadi kesimpulan dia, hidup sebagai umat Tuhan, janganlah kita mencobai Tuhan. Amin. Berpegang pada perintah dan janji Tuhan. Mengajar dari generasi ke generasi dalam pelayanan kita. Amin. Saya pikir semua kita sini diberi Tuhan tanggung jawab kerana dia tahu kita memiliki hati. Kita memiliki kerinduan sebenarnya. Amin. Walaupun kita rasa banyak beban yang perlu kita tanggung, tetapi konsisten. Amin. Konsisten menunjukkan mau melihat kerjaan Tuhan, visi Tuhan terlaksana di tanah Sarawak ni. Saya percaya next year 1,000 orang kalau kita berdoa, amin. Kita berkerinduan, kita percaya camp BM Iban nanti akan penuh dengan sorak-sorai, amin. Mudah-mudi penuh lagi, amin semua. Jadi mesti berdoa untuk mudah-mudi, akan ramai mudah-mudi hadir untuk camp kita nanti. Mari kita berdiri, kita serahkan masa ini, amin, kepada Tuhan pada pagi ini. Haleluya. Mari kita letakkan tanggung jawab kita. Saya sebagai memberitahu utusan Tuhan. Namun setiap kita adalah alat Tuhan untuk memulihkan hidup kita, memulihkan keluarga kita, memulihkan kumpulan kita, memulihkan hidup kita, memulihkan gereja kita, memulihkan negeri kita, bangsa kita. Kamu istimewa dari Tuhan. Cuma satu hal yang Tuhan mau, belajar untuk berbicara dengan Tuhan. Seperti Musa bicara kepada Tuhan. Tuhan, saya tidak pandai berbicara. Lidah saya berat untuk berbicara. Jadi itulah kita dalam Tuhan. Dan lemah kita, ketidakmampuan kita, semua kita Tuhan pakai untuk melihat Tuhan. Mari kita serahkan firman Tuhan pada pagi ini dengan satu lagu itu pulihkan diri kami. Setelah kita mendengar lagu ini, inilah doa kita secara pribadi kepada bangsa kita.